4, 3, 2, 1, 0. Selamat sore guys, ketemu lagi bersama kami MC Studio. Di sini kita mau membuat cara penyembuhan batuk untuk anak kecil guys. Untuk anak kecil ini menggunakan peralatannya cukup sederhana, mudah didapat dimanapun tidak berada, cepat ditemukan. Ini kita menggunakan botol air mineral guys, air mineral, satu buah pisau, dan ini yang utama, potong lawas guys. Dan potong lawas ini nanti kita sadap kalau sudah beres, dan airnya kita ini kan kita masukkan ke botol ini guys. Oke, simak videonya sampai selesai. Oke guys, ini kita memilih batang minimal 5 sampai 7 batang guys. 5 sampai 7 batang guys. Kenapa? Semakin banyak kita memilih ini batang ini, semakin banyak pula air yang akan keluar di berbagai macam potong. Oke, dan itu kita jadikan satu guys. Kita jadikan satu, kita pilih-pilih memang potongnya nanti kita pilih, kita rapikan. Nah itu kita saling dulu guys, supaya waktu proses kita nanti motong batangnya ini, lihat dia sudah menyatu guys. Seperti ini guys, coba perhatikan, kita potong seperti ini guys. Batang inilah batang nanti yang untuk dimasukkan ke botol ini guys. Batang ini nanti yang dimasukkan ke tutup ke botol air mineral ini. Oke, kita masukkan pelan-pelan guys, kita rapikan, karena kalau nggak rapi takutnya nanti airnya keluar. Dan nah, kira-kira seperti ini guys. Oke, dan usahakan batang-batang ini jangan sampai patah guys. Nah, ini obat tradisional dari nenek moyang kami, khususnya daerah Sumatera Selatan, khususnya orang Komering, suku Komering, yang diturunkan. Perhatikan lagi guys, ini cara penyusunan daunnya guys. Penyusunan daun supaya apa? Nanti kalaupun seandainya hujan guys, seandainya umpama ini hujan, dia ini tidak airnya ini nggak masuk guys. Jadi dia itu sudah ada penutup sendiri, kita rapikan dulu guys. Oke,
kira-kira seperti ini guys. Prosesnya seperti ini. Jadi daun sudah kita tutupi, tali kita masukkan sini. Sekarang tinggal untuk supaya dia itu enak keluar, kita seperti ini kan, pertahankan jangan sampai batangnya ini patah guys. Jadi kalau patah itu bahaya guys, bahaya itu bukan malah sembuh gitu dong. Jadi tentang proses ini kita harus hati-hati karena kalau seandainya patah itu lebih baik jangan diminum, nanti airnya yang ada di sini nanti jangan diminum guys. Oke, kita buat untuk oh ya guys, ini dilakukan sebelum maghrib guys, sebelum maghrib. Nah, untuk proses pengambilan air ini nanti ini sesudah subuh kita ambil. Untuk anak yang sakit tadi itu langsung diminumkan sebelum dia minum apa-apa, minumkan ini dulu supaya air ini bisa bermanfaat. Oke guys, kita tunggu sampai besok pagi. Tidak. Guys, nanti kita menunjukkan pada anak saya langsung patut dia. Pelan-pelan guys. Langsung kita minumkan pada anak kita. Harap batuknya sembuh. Oke guys, cukup sekian. Terima